ndipo okupatsirani nkhani zindi ne Dave Kadama koma poyamba mitu yake. Mtsogoleri wa chipani cha PP a Joyce Banda ati nthumwi ku msonkhano waukulu wa chipanichi ndi zomwe zinene kuti adzakhale pa baloti chaka chamawa kapena ayi. Dziko la Japan lapereka ndalama zokwana 3.5 billion kwacha ku boma la Malawi kuti lithandize kupereka chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala. Ndipo mulipoti lathu lapadera sabata ino mtolankhani wathu Taonga Sabola akuunika zina zimene zikuchititsa kuti maphunziro asamachite bwino pa mayeso a JCE. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wa chipani cha PP a Joyce Banda wati nthumwi ku msonkhano waukulu wa chipanichi ndi zimene zinganene kuti akhale pa baloti chaka chamawa kapena ayi. Banda anena izi dzulo atatsekulira msonkhano waukulu wa chipanichi omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Kathe Maulidi wadza ndi ripoti lonse. Banda omwenso alowa ngati mtsogoleri wa chipanichi opanda opikisana naye ati mphamvu zotiwo akakhale pa baloti chaka chamawa kapena ayi zili m'manja mwa nthumwi zomwe zichite zokambirana zawo loweruka. Mawa akandiuza anthu aja kuti akufuna chani ine sinanene ndine akunena ndi anthu. Potsegulira msonkhanowu Banda adalengezanso kuti chipani chawo cha PP chalowa mu mgwirizano ndi chipani cha Mafunde. Maudindo okwana 16 kuphatikizapo maudindo awachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mzigawo zonse za dziko lino komanso udindo wa mlembi wa chipanichi akulowa opanda opikisana nawo. Bungwe la Malawi Law Society lati nthambi ya Malawi International Arbitration Center MIAC ithandizira kwambiri pochepetsa chiwerengero cha milandu ku mabwalo a milandu mdziko muno. Mwachitsanzo bwalo la milandu loona za ndalama lili ndi milandu 2500 ndi oweruza milandu asanu ndi mmodzi yekha. Wezigausi wadza ndi ripoti ili. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Law Society Patrick Mpaka ati ripoti ili likuonetsa kuti mabwalo a milandu makamaka amene amaona za ndalama kuli milandu yambiri imene sikuyenda. A business ayambe ino pano akamapanga ma agreement yawo aziyamba kutchulana kuti ngati takangana chinthu tizachichitira ku arbitration center ku Malawi. Akamayika mu agreement imene ngati clause imene ilimo mu agreement dispute resolution clause yone yopanga refer to this arbitration center ndekuti basi amba ku airo wano Malawi arbitration center manager. Nduna yoona za chilungamo ataita Simvalo ati dziko la Malawi likuchita bwino makamaka pa nkhani yokhuza milandu komanso mabwalo a milandu pamene anakhazikitsa lamulo lina latsopano la International Arbitration Act. Ifitomo mafika mara moti tutengere nkhani za mumu chemo mafika tumepita kunja ndio unapoona tuna maji utenga utupite kwa yesi ngaloji mavuto amu Afrika ukuza na nkhani za chuma tizatengira makuta atakongo kwa Afrika. Mtsogoleri wa MCCCI Awais Lepili ati bungwe la maiki lithandizira kwambiri kuti anthu azitha kukambirana ndi kugwirizana akakhala kuti sakumvetsetsana. Zikamapita ku makoti timanena kuti nza public aliyesa twakatenga court record ija akamwika mu news kapanga jana aliyesa makaona koma pali zinthu zina zake mafuna mungu okambirana kumbali nkhani itereko ndiye arbitration center ikupasani mpata woti mutha kukhala kukambirana kupanga resolve zinthu tawachepa kwambiri mutha kupangaso kugwirizana nkhani josatuka kunja kukuza ndi munali ora kwa muti libandama izizi nkhani atikapo. Bungwe la maiki lidakhazikitsidwa ndi bungwe la MCCCI komanso Malawi Law Society pa September 7, 2023. Ochita malonda apempha boma kuti lidzipereka ndalama zoyambira bizinesi kwa achinyamata osati ngongole kuti apite patsogolo. Iyo ati ngongole zambiri zimakhala zovuta kubwenza zomwe zimachititsa kuti mabizinesi a achinyamata asamapite patsogolo. Zambiri mulipoti ili la Patience Lunda. Izi zanenedwa pa chionetsero cha zamalonda chomwe konsolo ya mzinda wa Mzuzu inakonzera achinyamata omwe akuchita mabizinesi osiyanasiyana mu mzinda wa Mzuzu. Mawu awo a Anaki zomwe ndi mkulu wa mabungwe ya maloto Mzuzu International Academy, Kwitu Kitchen ndi Kwitu CBO anati business iliyonse imafuna mpamba ndipo nchifukwa chake pali kufunika kuti ndalama zina zikuda pambali
zoti zizithandizira achinyamata popeza ngongole zimabwezeretsa mbuyo. Iwo anaonjezera kuti kudalira kwambiri katundu wakunja kukusokoneza mabizinesi ang'onoang'ono ndipo anthu akuyenera kudziwa kuti katundu wa mdziko muno nawo ndi wabwino. Ana athu amene tikuyika patsogolopo ali ndipo yambira poti apange business. Ndalama capital ndiyofunikira kwambiri business ina iliyonse and poyambira nthawi zina munthu mayambira kuti akupaseko yaulere osati yangongole iyayo. Mkulu wa konsolo ya mzinda wa Mzuzu Agomezani Nyasulu anati kusowa kwa zionetsero za malonda kumapangitsa kuti anthu asamadziwe zomwe achinyamata amapanga zomwe zimapangitsanso kuti azisowa misika ya katundu wawo. Ati abwese poyera ndi cholinga choti tiziwe kuti kodi achinyamata athu ali ndi kuthekera kotani. Kodi nanga kuthekera kwawo ife ngati boma tingapangepo chani kuti zomwe akupangaso tingazipitise pasogolo. Kumbali yake mkulu woona za malonda ku bungwe la Small and Medium Enterprises Development Institute CMED Lydia Kazongwe analangiza ochita malonda kuti azikonza katundu wapamwamba nthawi zonse kuti anthu aziukonda. Pafupi timawayendera anthu owapatsa uphungu komanso Malawi Bureau of Standards pafupi timagwira nawo ntchito kwayendera anthu athu aja kuti tione kuti akukhalirira pamene anapangira certify katundu wawo kuti sakusintha quality komanso kuti akugulitsa kwambiri malingana ndi mmene katundu wawo alili. Zina mwa zomwe zimachitika ku chionesero cha malondachi ndi monga kuonetsa katundu yomwe ukupangidwa mu mzinda wa Mzuzu, kugawana mauthenga osiyanasiyana okhuza mabizinesi mwa zina. Ndi khumbo la kholo lililonse kuona mwana wake akuchita bwino pa maphunziro kuphatikizapo pa mayeso aboma. Muzaka zambuyomu mayeso a Form 2 a JC ndi amene amaoneka ophweka zedi ndipo kulephera mayesowa unali mwikho. Koma muzaka za masiku ano ana ochuluka akulephera mayeso a JC. Mwachitsanzo mayeso a chaka chino ana okwana 44,502 adalephera mayeso a JC. Mulipoti lathu la sabata ino mtolankhani wathu Taonga Sabola akutitengera kukatsumwa CDSS kumadzulo kwa boma la Lilongwe komwe ana opitirira theka alephera mayeso a JC. Makilomita okwana 21 kumadzulo kwa Lilongwe timapeza malo ochitira malonda a nsalu. Ndipo makilomita asanu ndi imodzi kumadzulo kwa nsalu kuli mudzi wa Mberenga mudera la mfumu yayikulu Kalolo. Uku ndi kumene tikupeza sukulu ya Katsumwa Community Day Secondary School yomwe malingana ndi mkulu wa Manebo a Dorothy Nampota ndi CDSS imene sidachite bwino kuposa ma CDSS onse mu Malawi muno tikatengera ma A ndi ma B. Malingana ndi zotsatira za mayeso zimene bungwe la mayeso la Manebo lidalengeza sabata zingapo zapitazo, sukulu ya Katsumwa CDSS idapeza 0.00% pa ma A ndi ma B pa mayeso a JCE a chaka chino. Sukuluyi yomwe ili ndi ophunzira 500 inayamba mu chaka cha 1976. Malingana ndi mphunzitsi wamkulu wa pasukuluyi a Pearson Mitengo, ophunzira okwana 171 ndi amene adalemba mayeso a JCE chaka chino. Ndipo mwa ophunzira awa 76 okha ndi omwe adakhonza, kutanthauza kuti 95 adalephera mayesowa. Koma Mitengo akuti sukulu yawo sinayipiretu. Ine ndikukana. Malingana ndi Mitengo, sukulu yawo sidachite bwino chaka chino chifukwa cha mphunzitsi wa Chingerezi yemwe akuti anali osadziwa kwenikweni. Chaka chimenechi chimene ndaona ndi aphunzitsa English fwa nawo ena amapeze kuti ma subject ena onse wakhoza koma English ndi kuti kuoneka kuti English fatina inapatsa aphunzitsa amene ali under graduate ndebe tiyenera kupempha ku division kuti atipatse mphunzitsi wa English. Nayo nyakwawa yayikulu Mberenga ndiyo khumudwa. Bola zikadakha kuti ine afika pa hafu mwati pamene pakadandolo pang'ono kakhoza kukhalapo kuti tikadafika hafu bola.
malingana ndi nyakwawa yayikulu zambo zotsatira zamayeso za chaka chino zikuonekeratu kuti panali chibwana. Ndiye ifese naona kuti ande kuti panali chibwana mwina anawo analibe wambiri serious kuti ali pamayeso. Inu ngati aphunzitsi machitepo chani chifukwa ino gawo lanu loti mwana mumusule. Ndana ta ife serious ilipo. Mwaishi ndimene nenene kuti komabe tikhuma sonkhano kuti tilankhulane no mafumu ndi makomiti yonse kuti tione tikodi sikulu chitsogolo chake chipita bwanji. Ziro ndiye tsogolo yozera dzingolira uzatekawo kumbansewu kulandira ndalama kuposa bwana. Kusachita bwino kwa sukulu za CDSS pamayeso aboma ndi vuto lakalekale malingana ndi mkulu wa Civil Society Education Coalition a Benedicto Kondowe. Malingana ndi akondowe, sukuluzi zimakhala zoperewera mu njira zambiri monga kukhala ndi zipangizo zochepa komanso aphunzitsi opanda ukadaulo kwenikweni. Ndizodandaulitsa kwambiri, koma chiyambi chake ndichonena kuti masukulu amenewa tikuwatchula kuti community day secondary school, masukulu akumizi. Chongotchula masukulu akumizi ndiye kuti mwabweretsa kale kusiyanisa masukulu. Komanso mukayang'ana ma community day secondary school ndi masukulu amene akulandira ana amene nzeru zawo kachitidwe pamayeso amanepo ali woperewera. Chifukwa ana amene achita bwino kwambiri amapita kuma convention kuma national boarding secondary schools. Achiwiri ndi amene amapita kuma district secondary schools, omalizira ndi amene amapita kuma community day secondary school. Ndiye boma likuyenera kuzindikira kunena kuti ma community day secondary school ndi masukulu amene akulandira ana amene nzeru zawo zizoperewera, amene akufunika chithandizo chochulukirapo. Koma machitidwe athu samaganizira zimenezo. Komanso ndi masukulu amene zipangizo nzoperewera, malo ophunzirapo ndi operewera, ngakhale aphunzitsi kumene ndi operewera. Mukapita ma community mukapeza kuti aphunzitsi ena ndi ku primary komweko amene mwina ali ndi form 4 aphunzitsa ana anzawo amene akufuna apambane form 4. So mukayang'ana zonsezo ndi zimene zimathandizira kuti masukulu amene timawatchula community day secondary school asachite bwino. Naye mkulu wa Educans alimbani nsapato akugwirizana ndi akondowe kunena kuti sukulu za CDSS zimakhala zoperewera mu njira zambiri. Ndizoona adi ndithu masukulu amenewa tikuona kuti sakuchita bwino. Nkhani yayikulu ndi yakuti zipangizo zophunzirira ndi zophunzitsira ndi zochepa masukulu, ndipo nkhani imeneyi yakhalapo kwa nthawi yayitali. Aphunzitsi ndi ochepa, komanso tikaona kuti mabuku koma kapena ma laboratory zonsezi ndi zoperewera masukulu awo. Ndiye zimapangisa kuti ana aja asakonzekere bwino. Tikaonanso aphunzitsi kuti mwina ambiri ndoti angochokera ku primary kumakaphunzitsa kumene kuja, zimapangisa kuti asakhale ndi qualification ndi experience yoyenera kuti athe kuphunzitsa ana aja awakonzekesere bwino mayeso kuti akamazalemba achite bwino. Sukulu za sekondari zambiri mdziko la Malawi ndi ma CDSS eni ake ndi boma la Malawi. Ndipo mlembi wa mkulu ku nduna wa maphunziro a Dr. Mangani Chilala Katundu akuti boma likudziwa za vuto la kusachita bwino kwa sukuluzi. Zimene zinthu zokhumudwitsa ife tikudziwa musaiwale kuti paja zotsatira za masozi amene tinalengeza ndifeyo maphunziro ndi amene. Koma malingana ndi akatundu ophunzira nawo komanso aphunzitsi akuyenera kuyikapo mtima pa maphunziro. Kumbukira kuti mbuyomo nthawi imene timapanga sukulu nthawi yakamuzo kunali ma inspectors amasukulu. Pakatipa zinakhala ngati zinazizira, koma panopa ngati nduna tikulemba ntchito ma inspectors opitirira 200 kuti azitithandiza kukayendera kuti kodi mmene unduna atapereka zoyenerera kuti anthu anaphunzitsidwa akuphunzitsidwa, aphunzitsa akubwera ku sukulu nanga ana akuphunzira moyenera. Zimene zizitithandizira kuti tisamadzadzidzimuke kumapeto kuti pena pake sizikuyenda, tizikhala titadziwa kale kuti pakutipo pofunika tikonzepo kuti tikhale tigwirane manja. Masukulu mumwina aziphunzitsisa kuchita bwino, makolo tithandizireni. Tinali ndi sukulu ina mwachitsanzo chakulilongwe kumapeza kuti
aphunzitsisa kuphunzitsa kwenikweni nthawi yoti kuchitika zina aphunzitsi achoka apita kukagulitsa fodya malamota aziyang'anira uphunzitsi nde tikuonetsetsa kuti mainspector amenewo atithandizira kuti zinthu zimenezi zichepe. chodziwika ndi chakuti ophunzira ambiri amanyinyirika akasankhidwa kupita ku sukulu za CDSS chifukwa amadziwiratu kuti ichi ndi chiyambi cha mavuto. Ndikofunika kwambiri kuti adindo aonetsetse kuti sukuluzi simalo ongotayirako ophunzira. Taonga sabola kutipatsira ripoti lathu lapadera sabata ino. Mukuonera nkhani mwatsananitsatane pakanema wa Times. Tipitirize nkhanizi posachedwapa. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Get all your football needs with DSTV for Business. Visit dstv.com/business and find the package that suits your business. They'll love it here. When I first heard about Showmax, I was like, what's a Showmax? No wires, no extra gadgets, no watching at this time or that time. That's because Showmax isn't a TV channel. It's a streaming service. That means all you need is the internet and something smart, like my phone. Instant access to tons of hit series, movies, and more. Best of all, there's something for everyone. So, what are you waiting for? Sign up for Showmax now. Welcome to Premier Beta. You have tried the race. Now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. But cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Zankhani zathu bungwe lotolera msonkho la MRA lati kukonza njira imene imalumikiza doko la nakala kuchokera Kumalawi kwachititsa kuti katundu wodutsa panjanji achuluke. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweri Awuma Chalulu wati ofesi ya MRA kuliwonde pano ikutolera ndalama zokwana 2 biliyoni kwacha pamwezi kutsatira kukonzedwanso kwa njanjiyi. Achalulu aonjezeranso kuti ogwira ntchito ku MRA amaopsezedwa akafuna kugwiritsa ntchito malamulo pa nkhani yotolera msonkho. Zembesa katundu kulipodi ndi MRA kuyesesa kupanga njira zosiyana kuti uchitidwe umenewu uchepe komabe tumabweresa ma intervention ena kuti ucheperekebe. Tili ndi anthu athu a fast amene timati fast machudwa fast flexible anti smuggling team amene ndi ma staff a MRA amene amayenda mwapanga ma patrol kuti azithesa mchitidwe umene kwa anthu amene akubweresa katundu osiyana. Ndi apart from that tiliso ndi njira zina za technology zimene tikuyesesa kuti zibwere kuti azithandisa so timu imene ili pansi kumapanga ma patrol. Izi ndikunena ngati ma drone. Bungwe la MRA linakonza ulendo wa akonza nkhani kuchokera ku nyumba zofalitsa nkhani zosiyanasiyana kuti aone mmene bungweli limagwirira ntchito yake m'madera osiyanasiyana. Arnold Namanja yemwe amagwira ntchito ku nduna ofalitsa nkhani ku chigawo chakumwera anali nawo pa ulendowu ndipo ati aphunzira zambiri zokhudza kutolera msonkho. Ndizochititsa chidwi kuti pamene a MRA akugwira ntchito imeneyi akukomananso ndi mavuto osiyanasiyana koma vuto lalikulu limene I think tikukoma akulitchula mobwerezabwereza ndi vuto lowetsa kapena kutulutsa katundu mozembera boma kapena kusafuna kukhomera msonkho pa katundu amene anthu akutulutsa kapena kulowetsa mdziko muno. Ndipo kuti nthawi zina pamene anthu amenewa apezeka ndi katundu amene sanakhomere msonkho
amafuna kuti adzichitanso chipongwe anthu amene akugwira ntchito. Dziko la Japan lapereka ndalama zokwana 3.5 billion kwacha ku boma la Malawi kudzera ku bungwe la World Food Program kuti lithandize kupereka chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala. Ndalamazi azigwiritsa ntchito pogula matani 1861 ampunga kuchokera ku dziko la Japan kuti athandizire mabanja 3600 omwe alibe chakudya. Gulu lotchedwa nzika zokhudzidwa komanso bungwe la Economic Freedom Movement apereka kalata ku nyumba ya malamulo kupempha kuti aphungu akambirane zosintha lamulo la chisankho. Yemwe anatsogolera gululi a Joseph Peshi ati akufuna ziphaso zina monga zoyendera ndi zoyendetsera galimoto zidzigwiritsidwa ntchito kulembetsa anthu mukaundula wa voti. Fale Banda akuwerenga ripoti ili lomwe alemba ndi Kathe Maulidi. Apeshi ati nyumba ya malamulo ichite machawi kukambirana za nkhaniyi chifukwa ndi ufulu wa Malawi aliyense kukalembetsa kuti akaponye voti. Anthu asangogwiritsa ntchito chiphaso chokha cha unzika chifukwa NRB yakanika kupereka chiphaso cha unzika kwa wina aliyense munomo Malawi. Ngati akanika kupereka chiphaso kwa wina aliyense especially kandi kumwera kuvuma komanso kumpoto kwa wina aliyense amene ali Malawi sitifuna kuti chingokhala chokhacho chomuloleza munthu kuvota. Koma ngati mmene malamulo amanenera pa section 77 kunena kuti wina aliyense amene wakwanisa zaka 18 pa nthawi yovota akhoza kuloledwa kuvota, tufuna kuti apange consider zimene zizi. Komanso lamulo ili lonena kuti munthu akuyenera kugwiritsa ntchito national registration ikhale pambali. Polankhula atalandira kalatayi wachiwiri kwa wapampando wa komiti ya malamulo ku nyumba ya malamulo a Yusuf Ntenda ati kalatayi akayikambirana ku nyumba ya malamulo. Mmene talandira kalatayi tiitenga tipitisa kwa speaker komanso akalaliki aku parliament. Ndionesesa kuti kalata imeneyi yadusa ma step onse amene amayenera kudusidwamo ndicholinga choti kalata imeneyi ikafike mu nyumba ya malamulo anthu ama MP aione komanso zotsatira zake amalawi azidziwe. Magulu awiriwa apereka chikalo chawo pa nthawi yomwe chipani cha DPP chikukakamiza bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC kuti ligwiritse ntchito ziphaso zina zosonyeza unzika ngati chiphaso choyendera polembetsa anthu mkaundula wa mavoti. Mzinda wa Blantyre ukuyembekezeka kuvala nkhope yatsopano pamene kampani ya Old Mutual Investment Group yayamba ntchito yomanga hotela yapamwamba. Hotelayi yomwe akuitcha Cresta Lifestyle ikuyembekezeka kumangidwa ndi ndalama zokwana 43 billion kwacha. Polankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi mu mzinda wa Blantyre, wapampando wa board ya Public Service Pension Trust Fund a James Daire Kumwenda wati ntchito yomanga hotelayi yomwe itenge zaka zitatu ithandiza anthu kupeza mwayi wa ntchito, kutukula ntchito za malonda komanso zokopa alendo. Benedetta Chiwandamia akufotokoza. Akumwenda ati hotela ya Cresta Lifestyle yomwe ikumangidwa mphepete mwa msewu wa Masowo chipembere pafupi ndi Build Africa ithandizira kubweretsa phindu lochuluka ku thumba la ndalama zomwe ogwira ntchito mboma adzapindule akapuma pa ntchito. Iwo ati ganizo lomanga malowa ladza pozindikira kufunikira kwa ntchito zokopa alendo zomwe ndi nsanamira ya chitukuko cha dziko. Ntchito imene tikupanga apa kumanga hotelo imeneyi ikuthandizira kwambiri kuti masomphenya aboma akhale kuti akukwaniritsidwa. Monga mukuona apapa pali anthu amene akugwira ntchito ndi akumalawi konkuno ena apezapo ntchito. Tikazamaliza pazakhala ndithu anthu ma professionals amene azagwiraso ntchito kuti ku hotelo imeneyi. Ndiye kuti apart from kuti ndalama ya eni ake mamembala ikutukuka komanso chuma cha dziko chikhala kuti chikuyenda bwino ndithu. Thumba la Public Service Pension Trust Fund linakhazikitsidwa mchaka cha 2017 ndipo linayamba ndi ndalama zokwana 4 billion kwacha zomwe tsopano zafika pa 378 billion kwacha ndipo lili ndi mamembala okwana 118,000. Mkulu wa Old Mutual Investment Group Alfred Majamanda wati kuyika ndalama mu ntchito zomangamanga
kuthandizira kukweza phindu la mamembala komanso kukweza chuma cha Malawi molingana ndi masomphenya a 2063. Tikhulupirira kuti zimene zikuchitika apa zonjezera ntchito zitukulanso maonekedwe a dziko lino chifukwa choti kukhala ndithu chihotelo chapamwamba chimene chipatsenso anthu ntchito komanso chitane anthu kudzaona dziko la Malawi kuti dziko la Malawi ndilokongola ndithu. Hotela ya Cresta Lifestyle ikhala ndi midadada iwiri yomwe ndi hotela ya zipinda 107 komanso malo ochitira misonkhano olowa anthu 300 mwazina. Kampani ya Terrastone Construction Limited ndi yomwe kumanga malowa. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa chipani cha PP a Joyce Banda ati nthumwi ku msonkhano waukulu wa chipanichi ndi zomwe zinene kuti akhale pa baloti chaka chamawa kapena ayi. Dziko la Japan lapereka ndalama zokwana 3.5 billion kwacha ku boma la Malawi kuti zithandizire kuperekera chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala. Ndipo mulipoti lathu lapadera sabata ino mtolankhani wathu Taonga Sabola amaunika zina zimene zikuchititsa kuti ophunzira asachite bwino pa mayeso a JCE. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa makina internet pa www.times.mw, Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, Twitter @Times 360 Malawi, komanso kuchita subscribe ku 1895 poimba star 1895 #. Munali ndine Dave Kadama, madzulo abwino.